Tugomba kubashikiriza umugwi wacu tugire amahoro n'iterambere ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Mu ncamake, twagomba kubashikiriza imigambi n'imigabo y'umugwi wacu mushasha, Vision Football Club. Nagomba ndabashikirize banyamugwi, akaba ari Ndayishimiye Yusuf Nyange na Bimenyimana Bonfils Caleb. Hama abagize komite akaba ari je ndi président, secrétaire général Godard Nijimbere, secrétaire général Godard Nijimbere, directeur technique Olivier Niyungeko, coach principal Paris Sahabo, coach adjoint Benjamin Kaze, Kaze Gilbert, Gaël Duhaindagi, n'aba trésorier akaba ari David Rakoze. Yego cyane, murakoze kubona ijambo. Le perezida yavuze ku byerekeye staff n'ibindi, mugabo nagomba mvuge ikintu. Murazi ko uyu mugwi ari Ndayishimiye Yusuf, ariwe bita Nyange, na Bimenyimana Bonfils Caleb, nibo bagize icyumviro ca mbere. Mugabo hariho akajambo k'inkoramutima batubwiye ko twoshikiriza abamenyeshamakuru, Abarundi n'Uburundi, ko gushimira cane très honorable président Reverien Ndikuriyo, kuba yarabahaye imigisha nk'umuvyeyi. Imbere ya vyose bamusavye conseil kugira bashobore uyu mugwi. Nk'umuvyeyi aca abakonseya ko boshimwa umugwi ata kibuza kiriho. Urumva rero n'akajambo ko kumushimira. Nibo bitwa ko bagize ico ciyumviro. Twebwe ngaha twaragiye turaterera, umwe avuga, uwundi avuga, gushika aho dushika kuri uno munsi. Rero twovuga ko tugira tubashikiriza imigambi n'imigabo ya Vision FC. Mwabonye Vision FC 2855, urumva ni izo nimero zabo bakinisha, bakaba bakiri abakinyi, murabazi, ni abakinyi rurangiranwa. Ico ciyumviro rero twagiye turagihanahana ku buryo dushitse uno munsi, umugwi uriho. Tuvuye ngaha turaja mu myimenyerezo, uriho. Nico gituma tuvuga duti ibintu vyiza cane bizotanga akazi, bitange icizere. Murabona abantu bakina hanze, bakina hanze, umwe muri Nice, uwundi muri Algerie. Abakinyi bacu bashoboye gutera imbere, n'umugwi w'igihugu uratera imbere. Nico gituma twobishima. Nkatwe mubona staff yose n'abantu bakinye umupira. Tuzohanahana ivyiyumviro, dukoze nka staff z'ahandi zikomeye. Muzoza murabona bimwe bimwe twobiriza ngaha muri conférence de presse, mugabo muzobona impinduka muri football. Ivyo tubaraganiye, muzobona impinduka bimwe bimwe, ari staff, ari ku bakinyi, ari ingene dufata abakinyi. Twibaza ko tuzogerageza tukagira akarusho. Harya umuntu yaraciye mu kibuga akamenya amakuba ari, ingorane zirimo, arashobora no kugira ico afashije, ari ku mvugo canke mu ngiro, kugira tube iryo terambere ry'iyo kipe yacu ya Vision. Kanatsinda murabona Vision ni ikintu novuga ni nk'imboneka muri itarashika. Murabona hariho na pyramide, dutanguye base, tuduge kugira dushobore kuraba aho tuzoshika. Ivyiyumviro bishobora ni vyiza, mugabo ndazi abajura bamenyesha amakuru murarondeza cane. Ibi tuvuga muzobitubaza turiko turakora, turiko turi ku kivi. Nibaze rero ko ari ibintu vyiza kuri ico ciyumviro ico co gushima. Umuntu akura ku ciyumviro ni umuntu mwiza rwose. Nibaze ni muri iyo ntumbero rero iyo ekipe igiye kubaho. Ni ekipe nshasha, ekipe nshasha. Mugabo kuba mushasha si ukuvuga ko ataco yomara. Nivyo tugira tuvuge rero, turwanire dushobore kuraba aho twoshika. Nibaze rero ko bizogenda neza. Mwakoze.